Sitorus. Jongjong hami sibalikki. Alai tangihon hamu, tangihon hamu. Ala undur do dison dohot parpunguanta. Parsadaan parhalado sibalikki na ro di Jakarta Barat. Sihol do na rohanta mambege aha hata ni nasida. Alani tatangihon ma jo hata ni na tapajolo songon ulaonta sian PPRS Jakarta Barat. Yang itu hupasahat dia. Jadi, mauliate tutu di kami. Pajolo hamu ni buah. Pajolo tutu. Pajolo hamu, pajolo hamu. Pajolo hamu. Ada uli pun nangkin naeng pangidoanna musik. Songon si budaya nangkin pangido musik. Nah, si budaya sai tomu do mulai, apa kali sini dulu. Ada uli pun nangkin pangidoanna musik. Musik. Iya, iya. Ai, na mangoli pe do sian angka wisata. Paksa di wisata. Pertama, kami turut berbahagia dan kami mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga yang lahir ini menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tanggung jawab. Jadi, ini saja. Parjolo, selamat malam tu anggi parhundul nami Pasaribu. Songon i tu ururan ni amangboru nami, lae nami Torus Panek. Selamat malam, selamat malam, salam pokoknya. Di ito na rebel dohot di anggi parhundul nami, Bapak Clara, las roha nami di gokhon dohot joujoumu, apala di tingki on. Sai las rohangku di beberengku dohot borungku si Clara, luar biasa. Luar biasa penyertaan Tuhan di keluarga ni itongku dohot anggi parhundul nami. Sai diramoti Tuhan ma tu joloan ni ari on hita saluhutna. Paduahon, mamboan ulos do hami, ulos na ganjang, ulos siborok kampung. Parhitean nami mangido tangiang tu Amanta Debata, khusus untuk pengantin. Ada doa dalam pepatah Batak yang berbunyi, "Tali pudi ni ngolu, ihut ni ombun oloan. Leleng hamu mangolu, asal ma satahi saoloan." Paduahon, hinsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tubu ma di hamu angka boru na malo mansari. Mangihut muse ma dohot anak na gabe raja panungkunan. Songon i ma na boi tarpasahat ahu, sahat-sahat ni solu, sahat ni bontean, sahat na mangolu dung dijalo hamu na ulos on tu panggabean jala parhorasan. Musik, songon dia sangka hamu musik muna. Baen hamu ma jo lagu Parma.